पाउसेदी युमफम ओइबा मरुइबा पाउ खराब दे तौजरे लुखोसै जौदा अमुक मराल सिबा यानिंगदे लुप हानगी चंदन डिस्ट्रिक्ट की एडीसी की चेयरमैन ओरंबा लुखोसै जौगी मथक्ता अरानबा मोंगदा वफम क्या फोंदोरकलबदे बनजाउन अकनबा मोंगदा मखल मखा कयागी खोंगजंग चंगसिल्लागनी आइना तोगन तोगन बा नुपी लुप कयाना फोंदोरखरे हंदक कोर्टना लुखोसै जौ मरा लेट्रे हाइदुना जेलदगी थादोखिबा असिदा लुखोसै जौगी मथक्ता अमुक खन्ना री इन्वेस्टिगेशन तौगदबनी आइना कनागुम्बा खरन तोरकपा असिदा मोरेद लैबा तोगन तोगन बा फरुप कयागी नुपी लुपसिंगना जानिंगदबा फोंदोक्तुना वकत मिफम अमा फमखरे मोरे पुलिस आईबी गेट मनाक्ता सथकिबा वकत मिफम अदुदा कुगी वुमेन यूनियन एंड ह्यूमन राइट्स मोरे ब्लॉक गोरखा महिला सेवा कमिटी गोरखा महिला सेवा समिति खानोंगपोक अपुनबा नुपी लुप अमदे मुस्लिम वुमेन डेवलपमेंट एसोसिएशन मोरे हारिबा लुपसिंग असिकी म्यूसिंग सरुगाखे नागालमरोमदा मणिपुर अमसुंग नागालैंड ngamkhaygi chainaba athubada loisillu CPI Manipur amasung Nagaland state anigang ngamkhaygi chainaba amadi thokliba pamdaba thawdok kaya asi athubada loisinaba government na honagadabani aina CPI Manipur State Council na mapunggoina si minister ki pungning singchili CPI State Secretary na thadorkba cherol na hai government ki ayaba yautuna tungjoy khulda Nagaland ki khwaidigi chawba kumai Hornbill Festival pangthokibadu mamagi sahidani Nagaland government ki thong atu pachaning da pangdoktuna tungjoy ki khunja singna singdarubudagi asobu pathok kairakibani madu state ki intelligence agency sing phawba munna khangkidabani hojikti Senapati district ki anupa tourist center ama oirakdaba Dzuko Tampak munnabagi Wathok nauknana apuklakle Cherola sina makhatana ai Manipur ki lamkhai lam sokpa yaroi haina mau council na South Angami Youth Organization da akanba wafam khangal lobadagi kumja dising adi taramanga June marida South Angami Youth Organization na mau ge kunja singi matakta economic blockade chatharpadagi chahi kya kohima ke dhedda manaba sing amasung atei pochai jolam sing jolan khidabagi Wathok su laikre matamaduki se minister o ibobina lusing ba government na Imphal da akana pa mau kaithel ama chinduna makhoi ki senda lambi am hingadan ke maduda civil society organization kya na sumateng pangkhibane BJP na lusing ba government lehraba matamda mau council amasung South Angami Youth Organization ki mukna ba makhata na tokandala ba kumja lising ani taragani pa da pangthok pa assembly ki ningtham mi phamda state ani ki ngamkhoi ki se na ba athuba matamda loichana ba mari na ba authority ga awang pathak to wari chana na ba konari aina phongdok ki ba leikhrabani adubo Hiram asida khena pungning chang khidabana maram oraga Dzuko Tampak mai changlakpani aina lawe Touristing ki khongta phong oraklaba Dzuko Tampak ki charuk hom thokpagi anidi Manipur ki lamni aibasi Senapati district ki mau khunja sing tanatana miyamna khangnaraba wafamne masi khangna state government athoba matamda chai indari pangam khai Wathok athubada loichanaba akhanaba thabak paikhat kadabani aire Haujik Dzuko Tampak ki mai chakli basi kannaba honariba sing ki mateng pangnaba Deputy Commissioner Senapati na losing bat tim ama Sangchin ki bada South Angami Youth Organization ating bapirakle airibase state government line lopom thokte masigi matang da Nagaland ki minister ka pau phongna tuna sei na basi loisin na hoda kadabani aidasu makhata na phongdorakle Rajasthan da kwak chani yankhai khenna bird flu da ki sikre Rajasthan da kwak cha kaya sikre amasung phibam adudagi state aduda authorities na bird flu ki alert amalaw thokre Jaipur jauna Jalwar district amasuk atai city kya da asiba kwak singda tamthiraba virus adu leire aiba khangba ngamle aina official singna aike state ke konung Jaipur dagi kilometer sahumni furam lappa Jalwar da uchek sing adu December 15 dagi siba hauke kota amasuk Jodhpur dagi ayambu oina ayamba siba adu kwak sing waramke karang no maising namita konung asigi maming chatlaba Jal Mahal da kwak tari cheramba thengna dun state asida sigi bapunda sani yangkhani thoi chokre Haujik Pawda Bhopal da Labour National Institute of High Security Animal Diseases NISSAD da sample sing thaki amasung virus adu leire khangkhre atop pau amadana China da wall lab da coronavirus leak oikibani haibasi janing da utkre China na US ki wanda leba bio lab amada ki novel coronavirus leak oikibani haibaki wafam asi jamna kana janing da phangdokre US na di China gi wanda leba bio lab amadagi novel coronavirus asi chandorok bahawrakibani aina SARS tawribani China di US na SARS tawrakiba wafamadu jamna kanna janing daba utkiba loinana malem gi togan pamafam kya dagi coronavirus asi chandorkiba oigani aire Chinese Foreign Ministry gi spokesperson huwa chana yingna wafamasi World Health Organization WHO ki member tara ki team amana
था असिदा चाइना खोंगचत पांगथोक्तुना कोरोना भाइरस के हौरकफम थिगलगनी हाइकिबा चाइरक्ता फोंदोखिबनी लिसिंग अनि तरागा मपन की डिसेंबर थादा चाइना की वानदगी कोरोना भाइरस असि संदोरकपा हौरखिबनी चाइना नदी WHO की टीम ना खोंगचत पांगथोकनी आइबदु कन्फर्म तौद्रे लोइना चाइना की सेंट्रल सिटी ओइबा वानदा खोंगचत पांगथोकपगी मतंगदा परमिशन पीबगी मतंगदा करिगुम्बा वाफम अमदा फोंदोकपा लैत्रे चानियेंग वांगदा चानियेंग वाना मीडिया ब्रीफिंग अमदा हाइकिबदा अयakna हिरम असिगी मतंगदा अकुप इन्फॉर्मेशन फंगबा लैते WHO की टीम अदुना करम मतंदा खोंगचत पांगथोकदगे हाइबदु महना कन्फर्म तौबा ngamde WHO द कॉर्पोरेशन तौगदबा चाइना की हाई इम्पोर्टेंट अताचेना WHO की थबक थौरमसिंग सपोर्ट पीदुना लाक्लिबनी हाइरे वानदा लैबा अहिंग बसा जोलिबा कैथेल अमदिगी नोवेल कोरोना भाइरस असे संदोरकपा हौरखिबनी आइबगी वाफम असिदा मालेमगी मियामना चाइना दगी भाइरस असे संदोरकफम ओइगनी आइबसी वहंके अमदि हंगनारिबनी मोब जस्टिस की चनाबी थदोक्तुना जुडिशियरी द थाजबा थमसे मोब जस्टिस खुदक्ता लेपियु नत्रबदी अकनबा एक्शन लौरगनी CM चीफ मिनिस्टर एन बिरेना हाइख्रे ग्रुप सेमदुना हाटलो तपलो हाइना युम कै मै थादोकपा तोकबिरो मोब जस्टिस की चनाबी थदोक्तुना जुडिशियरी द थाजबा थमसे मोब जस्टिस चथबसिंग खुदक्ता लेपियु नत्रगदी अकनबा एक्शन लौरगनी वाफम असिंग असि BJP मणिपुर प्रदेश की डिपार्टमेंट ऑफ स्वास्थ्य भारत अभियान छिंदुना मणिपुर द लुनांदा थमनबा नुमित चामा सुपना निपानी चथगदबा क्लीन मणिपुर हेल्दी मणिपुर आइबा हिरम द इमा कैथेल द हुदोकपा थोरम द चीफ मिनिस्टर न फोंदोखिबने मागना मखा तारादुना अखोई खुदिमक जुडिशियरी द थाजबा थमसे मारा लेतबा के मयुमै थादुना अवाज आइथें के पीरबा मतुंगदा कोर्ट नंबर लेते हाइना थादोरकपा मांगजरिबा असि कनानो लुपा करोड़ के पीरबसु मेनकत पंगमलोय CM न मखा तारादुना स्वास्थ्य भारत अभियान की मखा लुनानबा तानाबदा मणिपुर मखल मखा क्या की मना मथुम क्या फंख्रे लेटर लेतबा जुम लिसिंग कुथागनिपान चानी साबा हौख्रे पब्लिक टॉयलेट चानी हुमफोम दोई साख्रे सोरुक लमजाउदा फतबा पोलमसिंग लंगथोकपगी थबक तोकपिरो नुबिदांग अथिंगबदा कार टोंदुना पुथोरकलगा हाइदोकपगी हाइनबी थादोकलासी तुरेल अमदि लंबीदा लम खोपसिनदुना दुकान साजिनबा तोकपिरो अहुंबा पुरकपा हाइबसी इसा इसादगी हौसे जुको बिली द मै चाकलिबसी सोइदना मुथतपा ngamgane सेंटर अहेंबा मियंग चंगतुना मै मुथतनबगी अकनबा खोंगजंग चंचली आइखे ngasi ki thorom adu the BJP state president Professor S Dikendra, Works Minister TS Biswajit, Education Minister S Rajan, Agriculture Minister O Lukhosei, Bharat Minister O Henry, Inner Manipur Lok Sabha ki MP RK Ranjan, Rajya Sabha ki MP Laishamba Sanajauba Amadi, Impal Municipal Corporation ki Mayor L Location sing bakya saruk yakhe Dzuko Beli da mai kanba Yaoba NDRF ki SI ASI ama Leikhidre ताबद जामना नुवाइतबा थौदोका मोइना हंदक नुमित खानी की ममांगदगी मणिपुर अमदे नागालैंड की सरुकता लेरिबा जुको भेली आइनम यामना खंगनरिबा चिंग अदुदा लेप लेतना पाक सनला मै चांगलकपदगे लमय अदु मुथनना बखोनबदा सरुक याखिबा NDRF टीम की ASI अमलै खिद्रे प्रेस न पंगबा पाउदा लेखिद्रबा मी एटु इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की लुवांगसंपा मनिंग लेकाइदगे नोंथोंबम बिनोय सही निफुगा मगा अपक लेखिद्रबा आजौ कवे मागजाउना NDRF की मियो कोनिपान साबा टीम अमथा असि अमदा मणिपुर माइके रूम तक लेरिबा जुको भेली ते चाकले बलमै अदु मुथनना सेनापति डिस्ट्रिक्ट की सोंगचोंग विलेज ता केम तौदुना लेरपने ngarang nubidang gi chak toklaka tumba changkhibani haire ngasi mahaki टीम कंगुना ngarang ka hena wapdagi tumlamlani khanduna thamlambani haire mafam atu chak ising thong thangnaba leiba nupamasa amada ma khawgalaga chana chingba pinaba haibedagi changduni yenglubada siraka leirambane पुलिस ने केस अमल खोलब मतुंग पोस्टमार्टम की नमक जेनिम स्मोक थमख्रे लेखिद्रबा बिनोय मचानुपी अनि लेरे हाइरे लेखिद्रबा बिनोय इंग लिसिंग अमक चान परमाफु ड्रामा पंदा SSB दा जॉइन तोबने हौजिकना NDRF दा डिप्यूटेशन दा लाकबने हाइरे अमरम दा ngasi चीफ मिनिस्टर एन बिरेन सिंह ना बिष्णुपुर बाजार दा वुमेन्स मार्केट अमसुंग कोल्ड स्टोरेज सानदबा उरुयुंग तंबगी थोरमदा सरुयाखिबा मियोसिंगना सु थौदोक अदुबो नुहाइतबा फोंदोक्तना मिद अमल लेप्तुना लेखिदबगी थवाइना ईश्वर की मफमदा इंगना सिंगना लैरुनबा थौनिखे मरगसिदा इमुंग मनुंगी मियोइसिंग तुमलिंगेदा युम्मै थारमले ngarang nubidang pung ani makhairum tabada mayang Imphal police ki manung chanba mayang Imphal bankun yangbida leiba MD Themba amadi mahaki nupi amasung masasing tumlingeida jongi Mamang thong Lonsillaga akoibada diesel Heiraga Mei thrmle Mei thrmba aduda jongi saruk khara Mei jalakpadagi leikai ki miyam khanglaktuna Mei muthatpadagi kahena sakhodre thawdok asigi matang ta mayang Imphal OC laklaga yengsinduna case register tawkhre imungi miyoi Themba amadi mahaki nupi sakina phongdokpada yum Mei thrmliba asi mayang Imphal bankun ward number 10 da leiba Nur Hasan Imran Zahi Kungani pan apokpa bogi mem acha
Haisalula ni Haike. Thokdok asigi matang tamayang Imphal Bengun Jangbi Community Hall da miyamgi oiba wakat mi pampang thoktuna chenariba Nur Hasan amadi chenabasing phakadabani haina protest tawkhre. Wakat mi pam aduda lekai ki mera paibi civil society organization kaya Yaoba loinana Kendra siki MLA amadi deputy speaker ke Ravindra Susarya ke aire. Chenariba mi asigi matakta police na case ama register tawkhiba loinana Phadribra aibadudi press na sapchana pau phangdre. Arubida content sing asigi maru ipa pau khara asipa pau tamjariba Manipur local YouTube channel amadi Facebook page asidagi yengbiri buknam puthaga chari channel asin atumda kanarabadi subscribe tawbidriba singna subscribe tawbiru loinana like and share tawbasu kawbi gunuk nambu amaghanna thaga chari